Иштта и мненияш хӀинца шадерг ца дуьйцу ас, дийцам шорта хӀума ду, цхьа бух болу дера, иштта с этой уверенностью я сейчас говорю. ХӀинца я к чему хӀинца сен тӀе ван везаш ву со? Ахьа ма-аллара, ладно, цхьа стаг определить вина, цунна тӀаьхьахӀиттина дӀадохчу боху, к примеру, да, хаттар деш ди-кх. Но эти люди, Украина, например, не хочет с ним подписывать какие-либо, ну, официальные документы, кхидолу хӀума, сен аьлча, царна шадерг дойуш ду. ХӀинца вай дӀа а хӀиттина, гӀазкхийн маттахь къамел до бохуш, цхьаццаберш реза ву, нохчийн маттахь сен ца до олу. Вай хууш ма ду царна, шадерг хууш ду. Вай нохчийн маттахь къамел дича, перевод ян нах бу-кх церан. Вот. Цундела, я думаю, тут просто реально долу хӀума, сайн хезна долу, соьга кӀел долу хӀумаш тӀера, хӀума схьа а лаьцна луш, ответ до хьуна. Тахана вайн оьшург реальное цхьа объединение ю, реальный цхьа политический ницкъ бу вайн безаш берг, чтобы они с нами разговаривали. Вот. Царна и историяш, ас хӀинца йийцина йолу Кадыров, царна къамел дина, кхидолу хӀума, и царна и шадерг хууш ду, украинцаш буьйцу ас. То есть мы не должны терять время, терять время. Цхьа другого человека, суна ца хаьа, если найти другого человека, ладно, это можно цхьа стаг дӀахӀоттийна вай, цунна тӀаьхьахӀиттина, там, пхи стаг хуьлийла, например. Этот вариант мы должны уже сами искать. Сами искать. Оцу съезде схьа а дуьйла, оцу съездехь къамел дайта, шайн предложенеш е, да, сайн цхьа программа ю, со цхьанна хьалхаваьлча ша вац, со шуна улле просто дӀахӀоттина къахьега лууш верг ву со. Вот. Оцу съезде а дуьйла, иштта цигахь къамел де, вот, шайн предложенеш, иштта аьлла хета суна. Дийца вай шорта хӀума а ду, вовшийн дагадовла хатта, иштта дукха хӀумаш карор дара вайна тахана оьшуш долу хӀумаш, сен аьлча вай чӀогӀа хан йой вай. Ас хьалха ма аллара, к примеру, 92-й год Конституция, 2002-й год Конституция бохуш, и Конституция юьйцуш хан йой вай. Хотя можно было бы о другом говорить, к примеру, более важных хӀума. ТӀаккха хӀинца вай хьалха вистхила волу ваша, к примеру, цхьа пример яьлла ю ас, Facebook чохь дара-кх. Вот чохь цхьамма язйи-кх хӀинца примерно такую мысль, что вот Ахьмад достойный ву, кхин цхьа а вац, вуьйш вац, там, и так далее. Иза иштта тӀаьхьахӀитта ца мега вай аьлла. ТӀаккха хӀинца меня как задели те слова, цхьа а вац боху, хӀун ду ша? Ю, ас боху, перестань оскорблять наш народ, вай къам. Вай къам достойный нах чекхбевлла, дӀа а бевлла, Ӏаш ду теша? Вай дуккха вежарий, дуккха къомахой бу ма бу вай достойный болуш, вай къоман юкъахь. Тахана, валлахӀи, иза вовшах кхетча, кхуш иштта дӀасалелаш, вовшах ветталуша, кегий къонахой бу-кх, к примеру, настолько они умные, настолько они тянутся к знаниям, хӀокху хӀуманна бала а кхаьчча, и молодёжь ю, кхин хӀума дац, тӀаккха кхин возрасте берш, с истоков схьабохуш, схьабаьхкина болу. И къонахой хӀинца дийна а болуш, уьш а бу, уьш, что они, недостойны, что ли? Даже представлять народ, бу, вай къонахой бу, вай достойный нах бу, так что иштта цхьа юкъатоха лууш вара со.